Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Nawr Miqyaer-anr nuima taqnya-eu mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 9-anr nae 10 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Uqcif pawdzer mawrle-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Pawrluv-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Taqguv. Nawr ciqcurni maqjawr-aer ngaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngar nawq naeq-aer jawr-eu ma. Tiqghaq-iq nawq-anr maq lavtanq maq lavnar lar. Meuq heumeuq-eu lafkhoer ngaq-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu ma laer aertaq-euq mae. Nawr guiqlanq dawqmaeq-eu lafkhoer, Miqyaer nawq-anr bosav-eu ghaq mae. Miqyaer-aq, nawq-anr lavtanq lavnar lar-eu jeq hawr-eu maqmuiq-eu jeq-anr nae bosav naeqlaf mae laer nawr nuima taqnya-eu mae. Nawr Yeqsur Kali-euq garkawv sarkir kamq-ir ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-anr bosav luf mae laer yawduq baw-awq. Nawr tiqghaq taef-aer jawr nae Miqyaer gar mrluf-eu maqngeur-a. Nawq-anr khaerghae lef-euq Miqyaer nawq naeq-aer jawr-awr, nawq-eu pawnae gar mr-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 8-anr Pawrluv-euq garkawv-anr noeqhaw-awq. Aqyawf Yeqsur-aq Miqyaer mae laer aer-eu mirnae, Yurdav tsawrhaq nae lavcoeq-eu gar ghawqmya jeq yadaq-euq mae. Khoernar-aq, aqyawf aqcawq tsawrjeuq tsawrca paw ciqpyawr ghae-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr garma sheuqghae naeq-euq mae. Khoernar-aq, aqyawf Gaqlirpuv yaerdawq khawqnymr-euq aqzif hawr-eu aqyawf-euq yawfjir yawqghaq navluf hawr-eu Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu ghawqmya ghaq-anr kakhof-eu jeq biza-euq mae. Khoernar, Ghaqkhaer deuvma 18 deuvyaq 7-anr nae 8-euq lafkhoer aer-eu, uqcif pawdzer mawrle-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Pawrluv-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Taqguv. Nawr ciqcurni maqjawr-aer ngaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngar nawq naeq-aer jawr-eu ma. Tiqghaq-iq nawq-anr maq lavtanq maq lavnar lar. Meuq heumeuq-eu lafkhoer ngaq-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu ma laer aernaeq-euq mae. Teumirnae, Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr tiqkhof dzaeqni jawr-euq mae. Aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq dawq maeqnaeq-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 18 deuvzaq 9 hawr-eu 10. Miqyaer ghaqkhaer Pawrluv-anr maqbi khanqlanr-aq. Aerkhawf, aqyawf-anr bosav-awr aqmyanluf aqyawf naeq-aer jawr ma laer aernaeq-euq mae. Garkawv heu-aq, Gawrliqtu pu-anr pyeuflar-euq mae. Pu heu pu-aq, Pawrluv nae sanqbof nyiq taf bofanr ghae-euq pu mae. Aerkhawf, aryamq khoeryamq lafkhoer, Pawrluv Gawrliqtu pu-anr jawr ngae, nuiduq baw mawf-eu mae. Teumirnae Miqyaer aqyawf-anr nuiduq bibaw-eu gharduq yaerbof pawnae aernaeq-euq mae. Khoermirnae, Pawrluv khoergar tiqkhof taf bala kof siq jawr-awr, nuima khaqduq ni baoq lafkhoer nae Miqyaer-euq yaerdawq ngaeq-euq mae. Ghaqkhaer ghawqmya ghaq bae-euq mae. Nawr nanqzaq bae-eu gharduq nymq-mr Yawshawr Saflar nawq-eu lafkhoer jawr-awr, nawq naeq-aer gar mrluf-eu mae. Aqmyanluf Miqyaer nawq naeq-aer jawr-awr, nawq-eu daefzir pawnae gar mrluf-eu mae laer yawduq baw-awq. Miqyaer aer-eu, mq hawr-eu mir heu maqbyov-ir-euq khoerkeuvni, ngar aqmyanluf nawmaf naeq-aer jawr ma laer aer-eu mae. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20. Miqyaer naeq-aer tiqkawv lof-aer mr nar-aq, nawr yadaq-eu shaqzanq dawqtawvluf-anr candzeur nya-awr, Miqyaer nae nawq-anr khaerdar taq-euq jeq khoer mrluiv nya taef-a. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nuima khaqduq ni ngaeq-eu gharduq, Yawshawr Saflar ngamaf-anr sheuqghae luf-eu mae. Iqnan nawqnae buq ir-eu laer laeqhmq taq-euq tsawrhaq gharduq guiqlanq huiqma. Iqnan nawq-euq yawtsaq yawdawr dawq mirkhanq doeni gaqdoe ir luf-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, iqnan nawr Miqyaer-anr nuima taqnya-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr Miqyaer-euq gar aqgeu baw dzerdzaq-anr mrluf lawr khawf, iqnan Miqyaer nawqnaeq-aer jawr-awr, nawq-anr maqbi lavtanq lavnar larni, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae luf-awr, Miqyaer nawq-anr bosav luf mae laer yawduq baw-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui lafkhoer jawr nae gar mrluf-eu khoerghaq, nawq-anr ngaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq doeni gaqdoe ir-eu gharduq, aqdui muiq-eu sarkir kamq ni, nuima khaqduq ni ngaeqnya ni, iqnan mq hawr-eu mir heu maqbyov ir-euq khoerkeuvni, Miqyaer nawqnaeq-aer ngaq naeq-aer jawr ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae yawqnan navluf Miqyaer sheuqghae-eu lafkhoer yawduq baw-awr nae mr davlef-awq laer aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf khoertav nuisar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.